Ech hunn dir mei Gesicht zugedréit, a bidden dech, den Ozean vun denger Heelung auszegiessen. Hëllef mir gnädeg, o Här, dengem Vollek ze déngen an deng Dénger ze heelen. Wann s du mir hellefs, gëtt Heelmëttel, dat ech gebidden, zu enger heelender Medezin fir all Krankheet, enger Schlupp vu liewenspendendem Wasser fir all brennenden Duuscht an e beruhigende Balsam fir all verännerend ërent Häerz. Wann s du mir net hellefs, wäert et näischt anescht gi wéi Leed, an ech wäert kaum enger Séil Heelung bréngen. O Gott, mäi Gott, stéi mir bäi an hëllef mir duerch deng Muecht, déi Krank ze heelen. Du bass wierklech den Heeler, deen, dee sech selwer duergeet. Deen deen all Péng a Krankheet ewechhëlt, deen deen iwwer alles herrscht, Abdu'l-Bahá.